Juju patturu turu. Te ecche mui je video gan record gorongor, iyen mor ekkan jibonor ghotona. Te adikal hoite manjor ekkan poddoti olode hono ekkan jinis lipiboddo guri ragana, ortat documentary banei ragana itihasottei ba bobissot projonmottei ragei dena, siyan olode lipiboddo hon, ortat agedi je bisoyan elo, ortat boi pustok agare liginei ba siyen lipiboddo odo. Te siyen bobissot projonme hobor pedak, te siyen study gottak ba alochona odo, sei bepaotte ai. Te mui nijore celebrity, senikke mohapurujo mone no gorongor. Mui ekko aam public, aam admi. Te tar poreyo mottun mone hotte mor iyen ekkan sriti guri ragebar. Hoito mui hobor no pang. Ajkal jehetu technology jug ba boi pustok do hom poron. Mui mone gorong samnedi senekke boi pustok hub hom puribekki, video batta sebakki, video tidio sebakki. Mui senotte ecche technology jugor ba projukti jugor onusare sei prekkhapote mui video banenei ei documentary an rangangor. Te iyen public place otte noi, iyen mo bektigoto, bana mor documentary ijebe hi mone hotte mui record guri ragang. Mo iyen, mo jibonot sobcheye iyen guruttopurno ghotona, bhumika bili mone gorong mui, guruttopurno ghotona probahor moddhe ekkan. Siyen olode iyen. Iyen mui hobor no pem, iyen tuli di parong kina, iyen di pristar ekkan mor hagoj, iyen ekkan notice. Te ei notice-anor ortho olode, ei notice-an olode about humki, about notice, about mane apologize. Te ei notice-anor ortho olode mottun somajo idu map sa puribo, khoma sa puribo, apologize letter de puribo. Hittei? Iyen olode mor sodokkani je iyot je paper-anot hi nang hoide not iye karonani iye di oye. Te se karonani olode enikke. Mui hitte dhormo somalochona gorong, mui hitte Changma rajare gobong, ba mui hitte ama political party-r netagun gobong. Ta judiyo mui more mui mo bektigoto khudro gyanottun doshi mone no gorong. Tarporeyo mui somajor thebatte ba somajore huji ragebatte, olo jolo no banebatte, usringkol no banebatte, bisringkolota bhab sristi no obatte mui somajore siyen apologize letter diyong, publicly mui sorry hoyong, khoma seyong, Facebook-ot, social media-t leginei sorry hoyong, ennikke video bartar maddhome mui sorry hoyong. Te iyen prokashye mui sorry hoyong. Ekhono porjonto prokashye publicly iyen hoi jangor, mor hono lajo nei, mor hono hissu se bepare mor hono regret nei. Karon hitte mui hobor pang, mui dusi noi. Hitte mui dusi noi, mui tore hong. Tomare ekka guri hong. Ei bottoman bigyan o projukti ebong sobbota jugot, bigyan jugot, dhormore somalochona gorana, dhormor biruddhe hoda hona, kimba rajnitik netare, sason bebosthar upor, political netare bhulot dhorana, somalochona gorana, kimba ei je tamam rajnitik, politik, somaj bebostha nenedi durnitir biruddhe, obokkhoyor biruddhe hoda hona honodin pap oi no pare, oporad oi no pare. Siyen honodin ei against of the law oi no pare. Hittei bottoman ei technology jugot, ei sobbota bigyan projukti jugot dhormo olode ekkan puro mittha dristi. Jug jug dhurinei ei pittimir moddhe prottekti dhormot manjor astha ebong bichchas, belief and faith-an bebohar gurinei dhormiyo jajokkune, dhormiyo gurugune, netagune public-kunore behub banenei tarar bekti satto hajil guri etton. Onek bhabe. Jemon mui hi nang hoide ekkan jinis protibad gocchonge ama dhormiyo Buddho dhormo khetre, ei je narir purushotto prarthona. narigunottun, ama somajor milegunottun nahi aro ek jonomotte purush jonmo ebatte prarthona gora poribo. Tar karon olode ama milegun, nari somajcho milegun nahi papi. Ortat pabor phole hi nang hoide sigune mile jonmo ejonde. Te mui siyen mane loi no parong. Mui mone goronge iyen narir proti, nari somajor proti khubi obomanona, mane ekkan boisommo, puro opoman. Mui mone goronge milegun khubi punyoboti, mayer jat, gorber jat. Ami milegun no ole pittimit jonmoi no odong. Ami milegun no ole, ama milegun no ole ami buko rokto henei dangor oi no pattong. Ama prottekti jibor ma sobdobo, ma bishoyan khubi guruttopurno. Sobcheye mui ama manob sobbhotat je manuchchore sobcheye besi gurutto dibar sang, sibe olode mabo. Bappottun besi. Bappo do jonmodata baboi, bappoyo value age. Mane mui mabo ar bappo mor Bhogoban, mor sristikorta, iyen mone goronge mui. Se khetre mui ei je Buddho dhormot ba ama somajot je ekkan procholon gocchon, nari purushotto prarthona, milegun papi, tara morot jonmo ebatte hi nang hoide prarthona gora poribo, mui siyen mani loi no parong, mui senotte kothor bhabe somalochona gocchong. Sei loge ei je dhormo, dhormiyo achar achoron khetre ebong je bottomane je dhormogan riti niti soler, je practice soler somajot, mui balokkani bhul degong dhormiyogoto bhabe. Ei je sadharon manuchunore sorgor lobh degenei, norogor bhoy dor degenei, je koti koti tenga dhormiyo protisthanot atmosat odon, mane gorib manuchunore ludodon, mui siyenor biruddhe hoda hoyonge. Te ditiyo olode raja. Raja uggo bekti noi. Raja uggo sasok. Raja uggo sorkar. Raja amare nagorigotto sonodpotro di pare. Te uggo bekti noi. Te rajaboi judi ta thik thak moto ta rajyo sason no gore de oi, tar daittogan judi no palai de oi, bana raja sadi judi thai de oi, ami tare somalochona gotte baddo. Siyen mor nagorik odhikar. Mui rajare gobi parong icche moto. Tar raj poribar sodossogun hono bekti noi. Tara sasok amar. Tara judi bisringkhol bhabe solasoli goron, durniti goron, tara daittottun judi hi nang hoide ei bicchuto on, ami siyen somalochona gotte baddo, mui somalochona gocchong, mui goppong, mui rajare gobong, ekhono gobongor mui. Siyen mui mor bhul no degong, mor ikko sei somajor, sei dejor nagorik ijebe, citizen ijebe, mor siyen odhikar, mor kortobbo bili mone gorong mui. Onnayor biruddhe, obokkoyor biruddhe, kusongoskaror biruddhe hoda hona mor noitik daitto, moral responsibility to raise the voice against violence, against, hi hom, corruption. Sutorang mui siyen bhul no degong. Te third jinis olode, jiyen mui hong je bile ei je entire neta, political netagun. Te hi political netagun, sigunore tara durniti guribak, tara hi nang hoide ei tara netritto harap obo, tara ei soirachari, dictatorship, kortrittobadi sason bebosta guribak, tara rajniti andolon name hi nang hoide NGO bebsa guribak, tara hi nang hoide arajokota, onnai, obichar guribak, onnayor rajotto guribak, mane tarar mon mani guribak, tara khomotar bol degenei sadharon public-ore jimmi guri ragenei tara nijor satto asil guribak, tara payo payo gure paribak, tara bilasbohul luxurious jibon japon guribak. Te ami hitte sei durnitigrosto, ojoggo, nitibrosto, prothobrosto netagunor biruddhe ami hitte hoda no hobong? Obossoi mui ikko sei dejor nagorik, sei somajor nagorik ijebe mui protibad gurim, mui tarare gobi, mui hom tare sini. Bulot duri mui somalochona gurim, mui criticize gurim. Sen mor odhikar. Te mui iyeni gurinei more sei netritto moholottun, sei netritto moholottun more hi nang hoide humki don de, mui judi bele somajottun hi nang hoide khoma no sang, mui judi hi nang hoide sini bondo no gorong, somalochona, criticize bondo no gorong, mui bele hi nang hoide ei more Canada-ttun deport guri dibak, more beje dibak, beje dibak, mamla guri dibak mo biruddhe. Tar pore dejottun mor hajar hajar humki niyomito, more mare pelebak, more hi nang hoide saj gorebak, more pele hi nang hoide bak guribak, habibak, sendikke. Tar pore more hi nang hoide Canada-t bejei dibak, more hi nang hoide Canada-ttun dabi dibak, mor biruddhe immigration-ot, court-ot mamla guribak, sendikke. Tarporeyo mui se court-ot mamla tamla ba mor Canada-ttun ja puribogoi, no ja puribogoi, mui dejot gele mari pelebak, no pelebak, mor sini loi hono lena dena nei. Mui mo hodagan mui hobar sang, mo hodagan mui ragebar sang, siyan olode hoda. Ta tarporeyo mui umulleyo hoyong, ikkunoyo hongor. Ortat bisringkhola sristi no obatte, somajore mojjoda dinedi sonman ragenei mui tarare huji ragebatte, tara murukkotaganore sonman janenei mui tarporeyo ei sidiyanor jobab dong, mui apologize letter diyong, publicly map cheyong, khoma cheyong. Mui khub huji mo jibonot ei ghotonagan ghottede. Haron mui more mui proman gocchonge mottun jemni somalochona, gobana, criticize-or je iyegan age, mor mentality-an age, bhul ottei ba mistake ottei mui aro noi de gurineyo somajo idu, hi nang hoide, somaj thanda ragebatte, ussringkhola no obatte mui khoma sebar joggotagano age, se jinissan mui proof gocchong. Mottun mor duj no theneyo sorry hobar, apologize lobar ba magibar, khoma sebar, map sebar joggotagan mottun age, mui siyen mui gorbo bodh gorong. Mor duj no thana sotteyo. Te iyen mor khubi ekkan mor interesting ghotona probaho mo jibonotte, iyen ekka record guri ragelung. Manje hoito degileyo degodok, tarpore mui no sang iyen manje degodok. Mui hobor no pang mor ei video record than ajibon ei internet jugot, technology, projukti jugot iyen save thebo kina, iyen songrokkon thebo kina mui hobor no pang. Tarpore iyen mui ei video record tan gurinei YouTube-ot ragilung. Dhonnobad bekkunore, juju.